Hi guys! So for today's video, magluluto kita namon sura. An amon nga sura is chop suey. Chop suey ba ito? Tapos, kuan, isda. Uy, uy, sana all. Piprituhon naton isda. Tapos, gisahon ta adi nga utan. So, yana, update niyo, magtirosid lamas. Hi everyone, I'm Cass Arellano. Welcome to my vlog. So, kung diri ka pa naka-follow ha akon, pag-follow na para updated ka hit akon mga kalurungan. For today's video, mga kaputik, magluluto kita hin chop suey tapos prinito nga isda. Kung nakikita niyo, waray naton ka-video an aton pagluto han utan kay syempre waray kasi ka-play an akon cellphone. Agi daw, diri rumamay nga saragkwakon. Waray ko kasi kapindot nga syempre ako nagpaparayo kung diin ako nahigda basta udto. Dida ngay-an ako nahigda sa sala. Actually, mga kaputik, kamamata ko la dida kay nagkinaturog kasi ako, kinapiraw ako kagab-i pagkinita han mga video. Halata man liwat kasi ha akon mata nga nagmamata pa la, di ba, mga kaputik? Ngan kung nakikita ninyo, sobrang paso ngadi ha amon kay syempre, ano na it oras, alas 12 na ada. Kay syempre, nagkinaturog kasi kita, waray naton kamalayan oras na alas 12 na. By the way, mga kaputik, panbasura ngay-an yana. So, bali, an amon basura, waray pa namon kakuan, kabuto. Ngan kay syempre, niyan pa man ito nga kulop kukuhaon, waray la namon igawas an amon basura, kay may-ada pa kami igsurulod. Ngan katapos it dida, ginbalik ko na ngadi an akon ginluluto, kay baga luto naman. Ngan kay syempre, kay luto naman, aton na igsasalin ngadi it aton uhato, kay syempre, usa la an aton karaha. Ngan katapos ito dida, aton anay paghuhugasan an karaha bago naton prituhan. Ngan yana, mga kaputik, kay luto naman an aton utan, aton naman igsusulod an aton isda, aton na hiya pagpiprituhon. Diri ko na igpapakita ha iyo ngatanan ito full video kay bangin mag-iniha. By the way, mga kaputik, paki-subscribe liwat an akon YouTube channel. Kada adlaw ngay-an ako ngadto nagpo-post, sanglit ig-subscribe liwat ako niyo. Ngan aton diri pa naka-follow ha akon, pag-follow na kamo, ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!